Lakha kep Howraghat mate Howraghat constituency along Unity, Victory and Prosperity amei kepadopon. Bangso ahut longri arlo prekjam kachingthur asai mo keklempontang lapen keklemponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kangpu asai sitame dengponlo. Kedamtang Phre niphai krethrok arni lakha kep Howraghat mate Howraghat constituency keparlo Dhoijukha pathu aklam along Unity, Victory and Prosperity amei kepadopon. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso, Deputy Speaker Ajit Kumar Dey lapen Karbi Anglong Autonomous Council EMs, MAC atum chetongdun. ভিতৰতে যিমানখিনি BPLৰ পৰিয়াল আছে, যিবিলাকৰ ৰেচন কাৰ্ড নাই, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে যিবিলাকৰ ৰেচন কাৰ্ড আছে, তেওঁলোকৰ আছে, সেইটো চাউল পাই আছে। যিবিলাকৰ ৰেচন কাৰ্ড নাই, তেওঁলোকৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলঙত এই হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 1,26,000 ৰেচন কাৰ্ড আমি ডিচেম্বৰ মাহতে আমি বিতৰণ কৰিম। সকলো মহিলাই পাব লাগে। Mei along BJP rat chari asong atum penang an longri arlo kachingthurponji lapen keklempon nangjilang alamthe sitame klardak pen rat aphan than pachiniponlo. Halapu Howraghat Municipal Board keparlo along ta mesen kacheleng atovar kaselamponji aphan long-e somponlo. Lapen Dhoijukha pathu aklam along charhe asai hem kekimpontang sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. MAC kilik aphrang phrang nelitum aphan pinpur alo nangkepajirdun do. Lasi halahai along kejongpon lapen lamchak kachipi tekang do-an isi pen isi kepachunponji aphansi non bangso rat ameipi along pen sai klemponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Pen kopi pisi keduk kelak arat atum aphan sai angdeng kapijirpon ma, ba kopi pi asai angdeng keduk kelak arat atum aphan kijirponji ma, kipi kapijirponji ma, non Orunodoi scheme akejoi pen pharo krehini ra phokep atangka achiklo vang kapilut pen chenglok akejoi pen sang akat anuttin kaphan kapelong-etji aphan ration card kipi pen chenglok, keso kachelang pen Ayushman Bharat card ningkan isi angbong lakh pho tangka akejoi pen kipipon kapijirpon a-card pen chenglok, Hemprek alam rat aphan vaidak klarsa pen nelitum Hemprek ta ingtonte lapen border alam ta ingtonte, nelitum lahai aputhak hangbomji lapen ke nelitum klemponbomji, laso aphrang aphrang mena sai angdeng ta dengponbomji lapen horeng abar sai pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng keklemponji aphansi, bor-iponji aphansi rat pen chethan chimung. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.